neli asabo apor en pen minute kethom phli pensi neli labangso alam jai abang ington ponkokji. Lasi ilitum kadokave ta chinilo, India lake isi democracy pensi kachari. Lasi labangso adet along Karbi pen chenglok, Khasi pen chenglok, Tiwa, Rengma, Naga, kadokave atum aphan tame amethang akhei adet kacheraiji pulo tangte, lake India adet kachari aron ateng pen itum ta chepahaidun thek nangji. Halabangso ajakong chepalongdun nangji. Pini arni ilitum asar, ilitum aphan aron alam kethan, dokok ke, sangkok ke, sitame alangliphan ilitum kedamtang apor ahut pen tame rat ajakong, muluk pen kangvai ajakong, labangso ajakong ilitum kipi thekthedet ajok, ilitum aphan aron alam, ilitum aphan igyan kadokave si ilitum aphan nangpithek chotlo. Alangliphan jongsi ilitum rat ajakong, muluk pen ilitum ingvaidet asonte, pini arni Karbi atum akesung, Hills Tribe atum, Autonomous State, Articles 244A kehang, labangso tame ilitum kehang. Alangli ingtondundedet pen hadak itum thekdun long-etpo apotlo. Sitame ilitum pini la thekdun longledetlo. Lasi ilitum ajat le punoi, ajat asai le klemoi, election ahut abangke ilitum chepahai vek nangji. Jongsi election chepahai un-e pulo tangte, ilitum kedamtang apor ahut asonsi ilitum chingrumji sita, ilitum chingrum nang asonsi theklongpo. Lasi menang arat atum APHLC pen kaprek along kedo atum, BJP along kedobom a-Karbi atum, a-tribes atum, menang atum ningje titi je Karbi Anglong lake kemesen kangtangrak asongja nangklangklelang pusi ilitum abang ethengno kaningje titi. Laso alam kaningje abang ilitum kadokave ta thakdun nangji. Ilitum Karbi Anglong along kangtangrak asongja nangklanglo. Iru Semson Sing Ingti nangklanglo kali. Kali ma kalang? Lapen Iru Semson Sing Ingti si non ilitum labangso tothrong alongle ta ilitum aphan nangkevanpilo kali. Vanlo kali. Lasi Iru Semson Sing Ingti aphan keche atum, Bongo Sena atum apran armudet pen abangke ilitum songja avedetlo kali. Avedetlo di. Songja kedo sita kachubai thek nai nai asongja si nangklang rong kali. Kali ma kalang? Sita pini arni ilitum kopai keme, ilitum athengno Sar J I Kathar, ilitum Iru Semson Sing Ingti alar ilitum along nang-arjaplo. Kali ma? Alangliphan, alangli along ilitum pini rat ajakong pi un-elang, muluk ajakong pi un-elang. Sita pini Government of India, State Government atum, Karbi Anglong Autonomous Council along kangni phrong, Team Karbi Anglong kachekrong atum kaphere akeng klem thepar kopi apotlo. Alam abangke ilitum asar J I Kathar ahok alam kaningje. Ahok alam abangke jok tahai ne lapen phere nangvek, lahenlo angthek. Kali mati. Pini arni rat aphan ilitum asar lamthe isi bak kachubai theklong ma? Ave kali. Lahenlo. Lasi ahok asongja aphan ke ilitum man pinangji, ahok asongja aphan ke ilitum alam ta arju nangji, ahok asongja aphan ke ilitum ning chethe nangji, ning kachethe pensi ilitum Article 244A mate Sixth Schedule ta ilitum implement unji aphan korlo. Lahenlo kali. Lasi non kacheplang bom ilitum theklonglo. BJP a National Party anung karjapdun non Bongo Sena atum. Bongo Sena atum BJP anung karjapdun pen non India adet pi kopilo kapinchong. India adet amen kachi-irji aphan Bharat ahongbidhan along Article 1 pen ateng pensi ilitum India pu amen chi-irlonglo kadi. Hongbidhan pensi amen ir kadi. Kali ma kalang? Komatne Modi aning kehang vongvong, komatne Manmohan Singh aning kehang vongvong, lapen le amen kir kali. Constitution along, Article along, 1 along ketok pen, lasi ilitum Songbidhan amen ta India pu irlong kali. Non kacheplang kopilo? Non labangso BJP atum kacheplang thu abangke, la Bongo Sena atum, alanglitum aphan kapingkhatdun pen kacheplang thu abangke, non ke India amen ke larpo, Bharat pu amen si irthupo. La itum chokji ma, chokche kali? Chokche kali? Constitution along si India pu do-etlo. Lapen India pu amen ke-irlok si pu amen dopiklo. India Institute of Medical Science pu ladak ta India amen dolo. Dei, lason thaksi IIT pu ta dolo. Dei, Indian Institute of Information and Technology. Kadokave lahai amen ta India pu amen si jokpon-etlo. Kopi apotlo ma? Article ateng pen, Bharat Songbidhan ateng pensi labangso ke-ir ajakong itum longlo. Sita labangso Bongo Sena, BJP, RSS atum abangke ladak kelarji aphansi ilitum non hetjong session itum theklong long. Lang ta kalilang, ilitum theklonglo, India adet kachepalong ke lake isivet akhei pen kachepalong kali. India adet chepalong lake, tribals atum ta cherapdun, Adivasi atum ta cherapdun, kaprek kaprek akhei atum, minority akhei atum ta cherapdun. Labangso akhei chingrumpet pensi India swadhin kelong. Dei, kali ma kalang? Non labangso a-Bongo Sena atum, la BJP along karjapdun pen kethandun pen kacheplang thu abangke, India adet ke lake isivet adhormo si dochot nang pu nangthanlo kali. Ilitum kroidunji ma? Kroikre kali. Ilitum Karbi angbong tame aron barim ta do, Christian atum ta do, lapen kaprek kaprek adhorom ta do. Kali ma kalang? Sita labangso BJP atum non pen ta ningje-etlo, non jongsi, non kevangji MP election jongsi, Delhi jongsi alanglitum government chari longlo putangte, Uniform Civil Code abangke lake pass detpo, lapen India adet along abangke dhormo pu lake isivet si dochotpo lake. Itum kroikre kali. Jongsi la kroikre pulo tangte, ilitum asar J I Kathar aphan itum election pahai kete jok ma? Haivek nangpo alangli. Alangli jongsi haihe pulo tangte, Uniform Civil Code, Karbi atum, Naga atum, Khasi atum, Rengma Naga atum, Sangkachep atum ke nangne pu kata ke ningjedun abang avedet. Dei, labangso kapaningjedunji aphan abangke, ilitum APHLC pen kaparjapdunji, ilitum asar aphan pahaivek nangpo, lahenlo. Adunthu, neli kaphere nai abangke lahenlo. Karbi Anglong angkang, lapen NC Hills angkang, lapen dak Assam a-state angkang arlo, ilitum Karbi atum, aron barim atum, emethang adhormo do pusi pubomlo. Lalo kali, jongsi Uniform Civil Code jongsi papass det, vandetlo pulo tangte, aron barim ke pirthe angkang ridam-et ta longlelo. Christian atum aphan abangke kenangji ke ha Australia, ha New Zealand, ha London te ridam ta Christian adhormo kelonglang. Sita pini arni Karbi adhormo mate aron barim ke Uniform Civil Code jongsi kapapass ante ladak masi vir un jok abangke itum klangdang. Lasi labangso kachesong along abangke, laso Uniform Civil Code kroikre pu abangke, BJP aphan election pen paremvek nangpo, labangso kaparemji aphan ke, Karbi Recho ta aseng chepi nangpo, Habe Pinpo atum ta aseng pi nangpo, Rong Asar atum ta aseng chepi nangpo, church elder atum pen ta nangningjidun nangpo je, Uniform Civil Code itum kroikre abangke ningjevek nangpo. Joi kali. Rong lelo nelitum labangso alam pale pu kali. Lalo. Adunthu neliphan apor nangpi asap ulang lasi neli ningje thu itum. Non ilitum sarang thangbomlo. Karbi Anglong lake Sixth Schedule angkang men, aron pensi kachari. Labangso Sixth Schedule along ke Panchayati Raj ajakong ke nang-implement un-e. Mate ha plain area Kengsang atum aphan kachari aron abangke ladak Sixth Schedule along ke van un-e pusi itum aphan, itum asar aphan thanponlo. Lapen Sixth Schedule along ta ketok dak ke lahelo, India Constitution along ta ketokdak alam abang lahenlo. Sita non kacheplangthu kopiloma? Non kacheplangthu ke ilitum methang ser van-kep do, ilitum methang ha phusar phisar pen kevangjir, keklem kedam aron, rong kachari aron, lapen methang adhormo kachelangji aron, kadokave itum ser van-kep do, labangso ser van-kep ilitum aphan nangvar pichor. Sita non labangso Karbi Anglong Autonomous Council mate state government atum abangke ladak VDC mate Village Development Council lasonsi nangpi aphan alangtum klempon. Pulotangte ilitum aphan nangkeraiji kali, nangpavirji aron si thanpon kedi. Lasi Panchayati Raj ilitum Karbi Anglong angkang arlo mate Sixth Schedule angkang arlo ke deng un-e pu ilitum oppose lo, non kevangjilang ilitum ta ansose ke-oppose ji aphan itum klemthu nanglang. Jongsi kedi. Lalo. Lapen adunthu neli ethe alam pu itum. Ilitum Karbi Anglong mo hem pen thanlo, Sixth Schedule aron constitution ateng pensi ilitum council longlo, labangso council election ahut abangke ladak ke kengsang atum vote nangkejokdun ajakong lapen election nangkarjapdunji ajakong ke Sixth Schedule along ateng pen pulo ajakong ave. Lake choklo kedi. Council election ahut ke kengsang atum election nangthurdun un-e, vote nangkejokdun ajakong ave. La kadokave ta chinilo kedi. Sita India ahongbidhan ateng langlo pulotangte, mate ilitum aron ingchaplo pulotangte, parliamentary election lapen MLA election, assembly election ahut abangke ladak ke kengsang atum aphan vote nangjokdun longle pu ketok ke ave. Dei, lasi non kevangji lake parliamentary election, labangso election along abangke ilitum aphan APHLC atum amethang adet kacheraiji aphan ahok pen kachesong aparty pusi ilitum aphan nanghoklo. Karbi Anglong lake ilitum ke one of the most strongest political party, opposition party pusi ilitum aphan all over Assam along ilitum aphan nanghoklo. Laso nangkehok ateng pensi ilitum henlo Congress aphan ta kaparem unji atumlo, BJP atum aphan ta kaparem unji atumlo pusi Assam state along regional party, Raijor Dol pen chenglok, lapen Assam Jatiyabadi Parishad, AJP pen chenglok, latum aparty ilitum aphan nangchingkilo, latum tame Assamese avote ko-an ma kedo, APHLC aphan nangkepidun pen BJP aphan kaparemji aphan ajakong nangpidunpo pu nangchechaklo. Le mesen mailo. Ne kedi. Jongsi ilitum labangso Assamese atum ta non amethang a-state kevirlo. Assam along ta non amen si Assamese Assam state puchotlo. Sita ladak ta non kaprek kaprek pen kevang, ha Bangladesh pen kevang atum, ha kaprek adet pen kevang atum si nangcheraidetlo. Labangso along Assamese atum ta ajakong kavelo. Lasi labangso ajakong ilitum aphan nangkepidun lake ilitum aphan isi thedung ajakong si longpo pusi ilitum ning theponlo. Lapen Assamese akhei atum aphan ta ilitum kapavirvedetji aphan ilitum ta kacherapdun abangke ilitum kenangsotlo. Sita mo council election lo pulotangte, lake ladak jat asai le klemji ta council along si ajakong dolo, lapen ilitum asar arjap group pen lake nangklemji pu ilitum kenangsot. Joi kedi. Lasi apor enlo neli ahin pen, lam ningjelo neli pathita thekthedet kedi. Lasi minangan Amreng arat aphan, Amreng along APHLC kepangtang asongja atum aphan ning kangsam, ning kachethe nelitum praiprek. Athema Amreng constituency tame Meghalaya border along si do, lapen kaprek kaprek border alam tame ladak kaike tame jut un-e pleng un-e lason si do. Lasi labangso border alam kedokok titi tame nanglitum kadokave ta chinilo, ladak ke lake Assam government atum mate Bongo Sena atum nangkejokdun pensi ilitum aphan Khasi lapen Karbi atum aphan nangpachelangselet asai klemponlo. Jongsi kachelangselet pulo aphrang pen ta do pulotangte ilitum thong nokbe ke ilitum Khasi along arong ilitum hondun kung hadak Khasi arecho aphan angphun kerai asai keklemdundelo. Sita halaso pen ta ilitum Khasi Jaintia atum kachelangselet ave, Karbi atum pen ilitum isivet si kedo, non labangso pirthe along itum aphan nangpachelangselet asai nangkeklem lake Bongo Sena atum nangkechejokdun pensi klemlo. Lasi non kevangji apor ahut APHLC jongsi power vanglo pulo tangte, khei so-an karjap rapetji aphan, khei so-an kachisung, akesung along kachesong rapetji aphan, ilitum asar jai kathang arjap pitum pen itum nangklem pipo. Lasi neli ahin pen nangtum thengno, lam kejaiji tin pading oilo, la-an jai pensi neli nangtum aphan ning kangsam kardom pensi lam kejai pen itum pon kok. Kardom.